Alors, comme j'ai dit, la révision اللي غنديرو اليوم consiste à résoudre هاد l'exercice هذا. Suivre le chemin donné par les points de coordonnées 4 moins 3, 0 moins 1,5, moins 2, 2, 1,5, 1,5, moins 2, moins 2, 1, 0, 1,5 moins 1,5 pour former un mot utilisé dans ce chapitre. Donc الا مشيتي في هذاك le chemin من نقطه لنقطه غادي تكون واحد الكلمه انطلاقا من دوك الحروف اللي تيعطيو les abscisses, pardon, les coordonnées. Alors, quelle page? 226. Le point qui a pour coordonnées 4 moins 3. C'est quoi le point? Levez les mains. Naïla? C'est le point R. C'est le point R. Le point qui a pour coordonnées 0 moins 1,5. Fikri. Le point E. Le point E. Donc, R. E. Le point qui a pour coordonnées moins 2, 2. Reda. Reda? Le point L. Point L. Le point qui a pour coordonnées 1,5, 1,5. C'est simple. Le point A. Le point A. Moins 2, moins 2. Ishraq? Le point T. Point T. Point de coordonnées 1, 0. Fakir. Oui, بالفقير. Le point 1, 0 et I. Et I. Enfin, le point de coordonnées 1,5 et moins 1,5. Justin. Le point F. Le point F. Et le mot formé, bien sûr, à partir de ces lettres-là. Myriam. C'est quoi le mot, Myriam? Le mot formé est relatif. Relatif, bien. Alors, sur vos cahiers d'exercice, l'exercice B, correction de l'exercice 10, page 226, le mot formé relatif. Alors, on vous demande de tracer un repère OIJ d'unité 1 cm. Donc, d'abord, la notation, on va la discuter. Lorsqu'on parle de OIJ comme un repère, toujours le premier point que vous allez rencontrer de gauche à droite, c'est l'origine. Alors, où va-t-on placer l'origine? O. Finalement, on dit le point O. Quelqu'un pour placer le point O? Hamidi? Oui, mais... Allez, vas-y. Montre-nous où est le point O. Ici. Oui, bon. Donc, l'intersection des deux. Oui. Des deux axes. Oui. Ok, c'est bon. Le point I, c'est le point qui détermine l'unité sur l'axe des abscisses. Donc, il faut mettre le I à droite de O, toujours, comme ça. Il y a encore le point J. Donc, le point J, il va déterminer l'unité de graduation sur l'axe vertical, donc sur l'axe des ordonnées. Il est là. Donc, toujours, lorsque vous entendez parler d'un repère OIJ, il faut placer les points de cette façon-là. O, I, J. D'unité 1 cm, donc là, si vous voulez qu'on vérifie ce que c'est 1 cm, vous voyez là. Car j'ai déjà pris comme unité sur la droite 1 cm. Dans le quadrillage. D'accord? Vous voyez, 1 cm. Sur l'axe des ordonnées, c'est 1 cm. C'est bon? Alors, 1 cm comme unité de graduation sur l'axe des abscisses et encore sur l'axe des ordonnées. Darqawi? Darqawi? Oui. Sinon? نسمع. يلا انت اللي تسمع. عرض البال، عرض البال. هكذا. يلا تقدر تزيد le point؟ Bon, c'est bon, صافي. Donc هنايا. Donc, bien sûr, il faut prendre la règle, comme ça. Il faut compter 4 cm à partir de l'origine, horizontalement, à droite. Et je vais faire de même. Je vais maintenant compter 3, mais dessous, en bas de l'origine, comme ça. Donc, vous voyez, donc il y a deux points, il y a là, il y a là. Après, il faut prendre quoi? Il faut prendre l'équerre. Donc, je vais vous expliquer comment. Donc, il me faut une droite qui est perpendiculaire à cet axe-là, comme ça, pour déterminer bien le point qu'on cherche. Donc, j'ai comme ça. Et de même, je vais faire sur l'axe. Alors, il faut faire une projection من moins 3 حتى عند 4. De cette façon-là. ونعاود ثاني بالنسبة لهذا l'autre point. Comme ça. Alors, هنا ما غاديش يبان لكم l'importance de ce qu'on vient de faire, car j'ai déjà un quadrillage. Mais il faut penser dans le cas où il n'y a pas de quadrillage, sur une feuille comme ça blanche, sans quadrillage, sans ligne horizontale, sans carreau, sans rien. On est obligé là d'utiliser l'équerre et la règle pour repérer les points. Alors, هنا قلنا alors, يلا نشوفوا le point. Donc, de la même façon. Voilà. Donc là, c'est le point. C'est quel point déjà? C'est A. De coordonnées 4, 3. Passons à autre point. Il s'agit d'Aoud Zid, تهضر معايا هو الأول عاد نعطيك l'accès، ما يمكنش نعطيك l'accès وما سمعتش صوتك. ساجد. ما نسمع والو. الصوت عندك ناقص بزاف. قرب شوية، قرب. أنا يلا زيد زيد، يلا نعطيوك الآخر ديرو، يلا زيد بكري. فين آه، راه ما تسمع والو، الصوت ناقص بزاف. يلا زيد عبد الكريم، زيد زيد عبد الكريم. اي تما تقدر تزيدو انت بوحدك. Alors faut de la même façon، بحال كيف درنا هنا خصنا نعاودو ثاني هنايا، ولكن ملي انا déjà عندي un quadrillage، alors ردوا البال، la figure que vous devez tracer خص l'unité تكون 1 centimètre، d'accord؟ ما تمشيوش مع les carreaux ديال الدفتر، عندكم ال carreau ديال الدفتر ما فيهش 1 centimètre. Oui, maître. Bien. Le point D, de coordonnées moins 4,5 et 3. Bien. C'est juste, oui. Alors, il faut utiliser la règle pour calculer la distance 4,5, à gauche, bien sûr. Donc, à 4,5 فين عندي؟ Elle est là. يلا فكري. Oui, maître. Attends. Vas-y. Tu utilises un PC ou bien un portable? Portable. Ah, ok. Maître, ici. Oh, très bien. Ok, c'est bon. Donc, il faut compter 1,3 à partir de l'origine, horizontalement, à droite. Donc, le point, il est là. 1,3. Donc, 1,1, 1,2, 1,3. Voilà, là. Et après, il y a 2,5. Donc, 2,5, il faut faire de même sur l'axe des ordonnées. Voilà, le point, il est là. Alors, maintenant, on construit. Donc là, il faut utiliser absolument. D'accord? Sinon, on risque de tout lâcher. Bon, إلا تقطع هادشي عاودو ديرو connexion. La question C, construis le point F symétrique de C par rapport à l'origine O. يلا باش نساليو بعد ال construction. زيد انا الى زيد. Maître, maître, on va prendre la règle et on va construire une droite et mettre les quatre marques de l'origine O au le point C. Attends, l'origine O et le point C. Oui, maître. La voilà. Après? Maître, غنشدو la règle وغادي نحسبو من l'origine O l'origine C، عاد باش غادي ندوروها على الجهة اللي مقابلة مع le point C. Bon, à peu وغادي près عندنا هنا 2,2. Après شنو؟ Après maître غندورو المسطرة Comme ça? للجهة اللي مقابلة مع le point C. Oui, maître. Comme ça? Oui, maître. Ok, c'est bon. Le point C. Alors, pardon, c'est pas le point C, non? Le point F. F. C'est symétrique de point C. Donc il y a la même distance entre O et C et le point O et F. Bien sûr, il faut que le point O soit le milieu du segment F, Segment F. FC. Bien. On continue. Alors, quelles sont les coordonnées du point F? Maître, je ferme le micro. Oui. Merci. Alors, on répond à la dernière question. Quelles sont les coordonnées du point F et que constates-tu? Fikri? Le coordonnées du point F, c'est moins 2 et 1. Moins 2, 1. OK. Et qu'est-ce qu'on peut constater? Le point C est l'invexe du point F. Bon, d'une autre façon, c'est pas l'inverse. On ne peut pas dire qu'un point est l'inverse de l'autre. On va parler des coordonnées. Les coordonnées du point F, ils sont comment avec les coordonnées du point C? Sont égaux. C'est sûr? Les mêmes coordonnées? Non. Alors? Le coordonné du point F, que soit négatif, de C positif. Ça veut dire, ils sont comment? Comment, Fikri, comment appelle-t-on les nombres 2 et moins 2? Comment appelle-t-on ces deux nombres? Deux nombres opposés. Donc deux mêmes. Je vais dire que les coordonnées du point F opposées aux coordonnées du point C. Voilà. Alors les coordonnées des points F et C sont opposés. Une coordonnée opposée avec la. La dernière chose que vous avez notée, deuxièmement, repérage dans le plan, définition, propriété, vous avez tracé le repère. Maintenant, vous allez prendre une nouvelle page, le vendredi 15 mai, organisation et gestion de données. Proportionnalité. Alors, ça veut dire quoi proportionnalité? C'est quoi la proportionnalité? C'est ça? التناسبية. هي التناسبية. Bon, شنو تتعرفوا على التناسبية؟ شكون اللي يورينا التناسبية؟ شنو هي التناسبية؟ شنو تتعرفوا على التناسبية؟ آدم؟ La proportionnalité, c'est التناسبية. Non, شنو تتعرف على la proportionnalité؟ شنو تتعرف عليها؟ قبل نتوما فاش درتوها في ال primaire. شنو هي la proportionnalité؟ أستاذ نسيتها. واه. سهلة التناسبية. أستاذ عقل على كيفاش كتحسب. إيه هذاك راه هذاك الشيء بغينا نسمعو، هذيك كيفاش كتحسب. زيد شنو؟ أستاذ كيكون داك القاسم ولا المضاعف المشترك في داك الجدول. هاك هذاك الجدول، هادشي اللي بغينا نسمعو. هذاك الجدول شحال من سطر تيكون فيه؟ جوج. جوج هكذا. واش نقدروا نلقاو مثلا واحد السطر انطلاقا من السطر الاول؟ كيف؟ شنو هي الطريقه اللي كنديروا باش نلقاو هذا؟ خاصنا نعرفوا القاسم المشترك ولا المضاعف المشترك. خلينا دابا المضاعف. دابا عندي مثلا اعداد ديال واحد السطر، واخا؟ هذاك العدد انت اللي علاش كتهضر، ذاك القاسم المشترك ولا المضاعف المشترك، انت عرفتي. اش هي العمليه اللي كنديروا مثلا من السطر الاول للسطر الثاني؟ ضرب. هكذا، مزيان. اذا شنو هو الجدول ديال التناسب؟ هو واحد الجدول اللي فيه جوج ديال الاسطر، بحيث كنحصلوا على الخانات ديال واحد السطر بضرب الخانات ديال السطر الاخر في نفس العدد. Alors en français تناسبيه. Bon، بلاتي غير باش ندير واحد l'exemple بعدا تفهموا. La proportionnalité. واخا، بلاتي يا ادم، ما دقيقه ولا بعدا. Alors كنقولوا مثلا واحد le tableau comme ça كيكون عنده deux lignes، كنلقاو les colonnes 3 ou bien 5 ou bien 6 على حسب شحال le nombre اللي عندي. واحد دقيقه. Oui, maître. مثلا عندي هنا واحد، عندي جوج، عندي ثلاثة. Alors الا كتبت مثلا هنايا 4 بهم، بلاتي، 8 مثلا، 8. Donc هنايا هاد le déplacement de 1 vers 8, comment je peux obtenir هاد le 8 à partir de 1? Donc tout simplement en multipliant par 8. Donc هاد la multiplication par 8، هذا كنسميوه معامل ديال التناسب، وهو اللي كتبنا هنايا le coefficient de proportionnalité. Alors, إلا كان هنا 8، هنايا il me faut combien pour avoir un tableau de proportionnalité؟ مريم، مريم، بلاتي. Vas-y مريم. Maître، غنديرو 1 fois 8 égale à 8, 2 fois 8 Égal. Maître. Combien? 2 fois 8 égale à 16 et 3. 3 fois 8 égale à 24. 24. Bien. Alors, on va voir maintenant ça en français. On dit qu'un tableau représente une situation de proportionnalité ou bien c'est un tableau de proportionnalité si les nombres d'une ligne, dans ce cas-là, les nombres de la deuxième ligne, s'obtiennent en multipliant les nombres de l'autre ligne par le même facteur. Alors, lorsqu'on arrive à montrer qu'il s'agit d'une multiplication par le même nombre, خصنا غير ديما نكون تنضرب في نفس العدد. ملي كنلقى بانه كنضرب في نفس العدد، la multiplication se fait par le même nombre, alors là je peux dire que le tableau que j'ai est un tableau de proportionnalité. Vous avez un exemple هنايا au-dessous. Il y a un tableau déjà tracé. Sur la première ligne, on trouve les valeurs 3, 7, 9, 10. Et en bas, les valeurs qui lui correspondent bien, qui correspondent à ces nombres-là, sont 12, 28, 36. Alors, on cherche d'abord le nombre qui va correspondre à 10 pour compléter notre tableau de proportionnalité. Combien faut-il mettre dans la dernière case pour avoir un tableau de proportionnalité? ابتسام، يلا ابتسام. Le coefficient est 4. Le coefficient est 4. Le coefficient. Alors, شوف. Le coefficient. Le coefficient est 4. Alors, 10 fois 4 égale à 40. Très bien. Mais il faut d'abord vérifier est-ce que vraiment c'est un tableau de proportionnalité. Oui, car Comment tu 3 fois 4 égale, car 3 fois 4 égale à 12, et 7 fois 4 égale à 28, et 9 fois 4 égale à 36. Et c'est ça la justification qu'il faut mettre lorsqu'on vous demande, lorsque la question est comme suit. Montrer qu'un tableau est un tableau de proportionnalité. خصني ندير هاد العمليه بحال هذا الشكل. Il faut dire que 3 fois 4 égale à 12, 7 fois 4 égale à 28 et 9 fois 4 égale à 36. Alors là, il faut mettre le nombre 40. 40, bien. Bien sûr, vous pouvez ajouter des flèches pour indiquer le هذا. Le coefficient. Alors, comme ça, pour passer de la première ligne à la deuxième, on multiplie par 4. Et dans l'inverse sens, pour passer du deuxième bien la première ligne, il faut diviser par 4. Maintenant, le coefficient de proportionnalité, c'est quoi l'opération اللي غتمكننا نعرفوا هذا le coefficient? شكون اللي يقول لنا هذيك l'opération? واحد يقول لنا l'opération qu'il faut mettre. حميدي. L'opération, c'est qu'on va diviser 3 par 12 par 3. Bien, 12 par 3. Égal? Égal à 4. Égal à 4, bien. Alors, la définition. D'abord, on cherche à calculer le nombre qui manque dans un tableau de proportionnalité. كيكون عندنا parfois واحد le nombre ما تنعرفوش la valeur ديالو. Alors, d'abord, واحد la définition, quatrième proportionnelle. Un nombre x est dit la quatrième proportionnelle des nombres a, b, c et x dans cet ordre si a sur b égale à c sur x. Bon, شوفوا معايا مزيان هنا دابا نقدر نخرج واحد l'ordre تنمشي هكذا من الفوق لتحت تنقول هنا مثلا في هذا le cas 4 4 6 x et 7,5. هاد l'ordre هذا on dit que ces nombres là sont proportionnels. اشنو معنى ديالها؟ معنى بان راه كاين واحد ال coefficient de proportionnalité، يعني راه الا قسمتي 6 على 4 المعنى ديال هذا الشيء هو انه راه الا قسمت 6 على 4 je vais trouver le même résultat que 7,5 sur x. اتفقنا؟ Ou bien نقدر المهم ديما راه ملي كنقسم الخانه ديال السطر الاول على خانه ديال السطر الثاني ديما تيخصني نلقى نفس le nombre. Je peux écrire 6 sur 4 ou bien نقدر ندير الا قلبت كاع 4 sur 6 égale x sur 7,5. وفي الحقيقه اللي خصنا نكتبوه هي هذه، لان الترتيب اللي درت انا دابا ديال les nombres لاحظوا معايا بديت من 4 4 6 x et 7,5. Alors الا مشيت في هذا l'ordre غادي ندير 4 sur 6 égale x sur 7,5. وفي le tableau ديما كنقراو de gauche à droite. ها 4 sur 6 égale à x sur 7,5. C'est bon? Alors نشوفوا في هذا le cas كيفاش نقدر نحدد le x. C'est quoi le x alors? شحال غادي يكون la valeur ديال le x? Alors شكون اللي بغى يحدد لينا la valeur ديال x؟ فكري؟ On va diviser 6 sur 4. Bien. Et égal à 1,5. Et on va faire 5,5 divisé par 5,5 fois 1,5. 7,5 divisé par 1,5, n'est-ce pas? Oui. Bien. الهاشمي ولدي راه ما عندكمش حصه اليوم. الهاشمي راه ما عندكمش حصه اليوم. Bon, donc 7,5 divisé par 1,5, ça fait combien? شحال غادي يكون دابا la valeur ديال x? 5. 5, très bien. Voilà. في العكس خصني ندير la division. Alors x هنايا عندي في الفوق، donc il faut diviser. 7,5 قسمها على 1,5 غادي تعطيك 5. Alors x غادي نديرو x égale 7,5 divisé par 1,5. égale à 5. Bon, هذه الطريقة الأولى. واش كاينة شي طريقة أخرى من غير هذه؟ Est-ce qu'il y a une autre façon باش نلقى la valeur ديال x؟ باش نفكركم شوية. درتو la règle de 3، العلاقة الثلاثية. مكناسي؟ Oui. Oui. زيد مكناسي شنو؟ 7,5 fois 4 divisé par 6. Très bien. Alors, x égale 4 fois 7,5 divisé par 6. كاين اللي غيقول لنا علاش منين جات؟ Alors هادي غادي تجي من هاد الفوق هنايا على حساب هادشي اللي كنا قلنا دابا واحد شويه. اش غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي 4. Les nombres là sont proportionnels. Donc 4 sur 6 غتكون تتساوي ليا x sur 7,5. باش تعرفوا ديك la règle de 3 منين خرجناها. Alors غادي راه c'est une équation باش نحلها. Alors باش يبقى ليا غير x, pour se débarrasser de la division par 7,5، هاد la division غتمشي le premier membre. اشنو كنا قلنا؟ La division se transforme en une multiplication. Donc غادي ندير x égale 4 sur 6 fois 7,5. Bon, باش تعود تجيكم نتوما سهله، انت كتقلب على هذا، على le x. Donc كاينين جوج ديال les diagonales. كاينه هاد la diagonale هادي اللي جايه هكذا، كاين واحد القطر هكذا وكاين واحد القطر هكذا. Donc الا كنتي كتقلب على le x، شوف l'autre diagonale، la diagonale اللي ما فيهاش هاد x. ها هي 4 مضروبه في 7.5 وكتقسم على هذاك العدد اللي كاين عندك مع le x que tu cherches. ها هي 4 في 7.5 مقسومه على 6. Alors الا فهمتوني مزيان غادي نرسم واحد le tableau اخر. ها هو هنايا عندي A، عندي B، وعندي C، وعندي x D. الا كنا كنقلبوا على A, c'est quoi l'opération qu'il faut calculer? A égale يلا, je cherche le A. A égale نهيلة. A égale à B, à C fois B divisé par D. مزيان. Donc B fois C divisé par D. Bien. ابتسام، الا كنا كنقلبوا على B. Si on cherche le B maintenant. B égale à A fois D, le tout divisé par C. Bien. Maintenant, on cherche le C. Adam. On cherche le C, on va faire A fois B divisé. رد البال. A fois D divisé sur B. Donc A fois D divisé par B. Par B. On termine par le D. Pour trouver le D, شنو خصنا ندير؟ مروة؟ B fois C divisé par A. Très bien, bien. مزيان. Alors ديما في le tableau راه هكذا كنلقاو الجدول، تيكون عندنا واحد الخانه مجهوله هكذا تنلقاها. كندير le produit en croix، كنسميوه le produit en croix، وتنقسم على هذاك العدد اللي كاين عندي في اللي مقابل مع la valeur que je cherche. عندكم l'exercice 1, exercice 4, 5, page 239.